بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. In limabay manga simana, kaingatan natu' in meaning sin Allah, iban meaning sin Rabb. Pasal kailangan tuud kalagihan in Muslim, kaingatan niya in manga pangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Explain ku kaniyu in Allah, in meaning sin Allah, siya lang in hak sujudan. Siya lang in patut sumbahun. Explain ku na isab kaniyu in meaning sin Rabb. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. In meaning sin Rabb, siya in magsustintu kātu'niyu. Hati niya magdihil kinabuhi'. Biya' kahantang ina', amuna yan in mag-ayuput, amu in laung sin Rabb. Siya in mag-ayuput kātu'niyu. Malaingkan nakawa' natu' na isab in pag-ayuput sin Allah, duwa. Awn pag-ayuput niya general, awn na isab pag-ayuput niya exclusive lang. Ya. Bali, yari na kitaniyu na isab sa meaning sin Ar-Rahman, Ar-Rahim. So, pamaaturun natu', amuna yan in opening sin Qur'an. Pasal ba'gu mu basahun in Fatiha, awn Bismillahirrahmanirrahim. Amuna yan in panagnaan sin Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Unu in meaning sin Ar-Rahman, Ar-Rahim? Muna-muna in kada isa kātu'niyu, kumakanjari hajian na adlaw-adlaw na ipa-check up na in pag-agama niya. Pasal amura yan in makatabang kātu'niyu sa adlaw qiyamah pag-agama. Pasal in kamatauran, pasal sin kulang in panghati sa agama, na mas ayuputun niya in baran niya dayn sa agama. Apabila in baran niya ka, awn kananaman niya maniyu-tiyu, check up magtuy ha doktor. Ya, dahun pa doktor. Check up sa baran, masakit in ū, masakit in baran, masakit in unu run. Magmuhut-muhut tuud siya, maglawag sa sīn supaya makapag-check up. Pagga in baran yan, kutub lang sa dunya. Tubtub hadja dunya, di' mu mara in baran mu madtu pa adlaw qiyamah, di'. Pagkubul kaymu, 3 days, nalangyap na in baran mu yan. Way na, way na baran mu. Kaya, malaingkan in agama mu, sambil dahun kaniya pa surga'. Umunung kaymu ha pakuburan, umunung kaymu sa mahsar, umunung kaymu sa pagtimbang, umunung kaymu sa pagtaytay, sambil hiyatug kaniya pa surga'. Yan in kasipit sin agama natu'. Hangkan, sawpama in manusiya' abarakal ka, ayuputun niya in baran niya, 100%, in agama, million ka percent in pag-ayuput niya. Hangkan na manga ina', manga kalasahan sin Allah, kailangan adlaw-adlaw i-check up natu' in pag-agama natu'. Unu ba, wayruun sakit, wayruun manga hinglaw, wayruun TB atawa cancer. Pasal tabiya' ra kuman, na mataud kātu'niyu in nag-agama, way siya nakasayu, nag-cancer na. Mayta' yadtu na hipun sin wala' kimugdan. Cancer. Ya. Na in muna-muna ipa-check up natu', pa-check up natu' sa biya' ini, manga ustadz kapangandulan. Bukun na isab manga ustadz sinadja in makalagian niya mabaya' sadaka. Pa-check up natu'. Okay, ha? In muna-muna ipa-check up natu', pag-ayil. Pasal amuna yan in opening sin sambahayang. Para apabila wala' kimugdan in pag-ayil, na maskin magtupi luha mu sa pagsambahayang mu, di' tabukun sin Allah. Pasal wala' kimugdan in. Allahu Akbar. Kailangan tuud ipa-check up. Labi-labi na kamu manga babai, in pag-ayil. Biya' diin in pag-ayil as kimugdan sa agama Islam. Pasal balikan ku apa, maskin unu in pagtangis mu sa pagsambahayang, pagtahajjud mu, wala' kimugdan in pag-ayil mu, useless. Wala'. Pasal wayruun ayil, marayaw. Ya. Hangkan na kailangan tuud ipa-check up. Pa-check up niyu, tawag kamu sa ustadz atawa biya' i-lecture natu' ini, na makaubus kitaniyu, iya pangasubu niyu, "Ustadz, kimugdan da in pag-ayil ku ini, biya' ini." Kamataud pasal nag-ayil, di' niya ibiyaan in manga lima niya ha pag-ayil niya. Mataud pasal pag-ayil, awn duun makabin, di' mabasa. Laung sin Rasul, awn na biya' 25, way nabasa sa pag-ayilan niya, awn di' tabukun sin Allah in sambahayang. Di'. Ha, siki sa lima. Yan. Na awn pa san kamatauran tabiya' ra kuman, in pag-ayil niya sambil tuktuk amu ini di ha taykud, di' ayilan niya pa. Pasal laung niya kiyaanaran sa kamaasan. Amu ini sambil di' ayilan niya. Ha? Wala' isab kimugdan sa pag-ayil sin Nabi Muhammad. Allahu Akbar. Ha? Tumtuma niyu in pag-ayil ini, awn pattern, awn, unu ba ini, awn suntuan Nabi Muhammad sallallahu alaihi, bukun kamaasan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awn pa yan mag-ayil, dahun niya magbichara in tubig. Allahu Akbar. Yan manga kumput sin manga kamaasan yan. Allahu Akbar. Awn pa yan kabahakan mu, nasasat sin saytan sa pag-ayil. Katumtuman niyu, tiyap-tiyap kaw mag-ayil, awn duun saytan magsasat kaymu, exclusive lang sa pag-ayil. Dugaing pa sa pagsambahayang. Exclusive lang i-assign sin manga nakura' sin saytan, masasat in pag-ayil mu ka supaya di' kumugdan. Tiyap-tiyap kaw mag-ayil, awn duun saytan. Hangkan awn yan mag-ayil, hangka oras na. Awn yan mag-ayil, sangka baldi, di' pa makaini hangka di' sangka baldi. Nasasat sin saytan. Allahu Akbar. Duun lang akala, kailangan ipa-check up natu' in manga pag-ayil. Sumunud na ipa-check up sin kada isa katu'taniyu. Ha? Na amu ini pagsambahayang. Kadang-kadang awn na isab way kimugdan in pagsambahayang niya. Pagtindug, pagruku', pagsujud. Ha? Biya' diin in lugay niya. Biya' diin in lugay sin pagruku', lugay sin pagsujud, kailangan yan ipa-check up. Kada isa katu'taniyu. Na, in lasa ipa-check up mu, tindug mu ha agama. Akida. Kamaskin kimugdan in pag-ayil, kimugdan in pagposisyon sin pagsambahayang, wala' kimugdan in akida, useless gihapun, di' mu tabukun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' makadihil kaymu paida in pag-agama mu apabila wala' kimugdan in amu ini akida mu. Hangkan na kailangan tuud manga kataw-taymanghuran agama Islam. Bali bihaun, in topic natu', kawaun natu' biding sin Ar-Rahman Ar-Rahim. In manga ulama, piyapagbidda' nila in meaning sin Rahman iban Rahim. In Rahman yan, di ha babaw sin dunya. Way pagpi'. Muslim, bukun Muslim, kapir, munapik, in yan nakasud duun. In meaning sin Rahman, maulung in Allah. Kaulungan sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Na, Ar-Rahman. Ulung sin Allah di ha babaw sin dunya. Way pagpi'. Si magsambahayang, si di' magsambahayang, si bingkuk, si mabuntul, si palahubug, si di' palahubug, in katan yan nakasud siya sa Ar-Rahman. Kaulungan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaingkan in ulung yan, amuna yan in pagkaun, pag-inum, paghula', pagbagyu, amuna in laung niya Rahman. Kaya, pagkaun, pakaunun da isab sin Allah. Dihilan da isab sin Allah sa manga bagyu, in di' magsambahayang yaun, mas special pa. Allahu Akbar. Dihilan da isab sin Allah sa amu ini manga paghula', mas malingkat pa bayan nila sa magsambahayang. Allahu Akbar. Dihilan da isab sin Allah sa kotse atawa sakatan. Ya. Kagana-gana makapamikil kitaniyu, mayta' manusiya' di' magsambahayang, mayta' mataud in kapanyapan niya. Allahu Akbar. Ayaw kaw mag-angal, pasal in yan, nasakup sila sin Ar-Rahman. Hati niya in ulung sin Allah, in ngānan niya Ar-Rahman, langkum. Katan, magsambahayang, di' magsambahayang, dihilan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sin, ay, yan, way pagpi sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, di ha babaw sin dunya. Ya, yan na. Malaingkan tumtuma niyu, in inibutang sin Allah, ha ulung di ha babaw sin dunya, ha general, way pagpi. Magdiin. Awn tumtuman niya. May katapusan. Kita' niyu ba? Bay, kotse, sin, pagkaun, pag-inum. Awn katan katapusan niya. Ya. Bali in yan, di' natu' yan makaya amu ini i-stop. Dili, dili. Di' mu yan makaya, sa maya, marayaw pa in tau ini di' magsambahayang, di' makakaun. Di', di', di'. Di' mu yan makaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala in magdihil kaniya. Pasal di ha babaw sin dunya. Kita' niyu ba si Ibrahim? Dungugan in duwaa ni Ibrahim. Pagkadtu ni Ibrahim sa Makkah, nagduwaa. Kabakan natu' in duwaa ni Ibrahim sa Suratul Baqarah 126. قال رب اجعل هذا بلدا آمنا. Ya Allah, hinanga in Makkah ini atawa Makkah Madinah sa peaceful. Aminan, peaceful. Ta nagbarakat bihaun. Peaceful. وارزق أهله من الثمرات. Dihili ha kayamanan in naghula' duun ha manga tau. Dihili sa? Allahu Akbar. In nagbarakat in duwaa ni Ibrahim. Malaingkan laung ni Ibrahim, من آمن منهم بالله واليوم الآخر. Ya Allah, amura kuman in dihili sa kayamanan, na amu ini magkahagad kaymu. Wah, na laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ibrahim. قال, simambung in Allah Subhanahu wa Ta'ala, ومن كفر. Lamud na isab laung ni Ibrahim in amu ini magsulang kāku', magkapir kāku', dihilan ku sa pagkaun. Ayaw laung sin Allah Ibrahim exclusive sa magkahagad lang kāku'. Allahu Akbar. ومن كفر. Laung sin Allah, ilamud ku da isab dihilan sa kayamanan in siyu in magkapir. Allahu Akbar. Kita' niyu, ha? Hati niya medyo nakuan niya si Ibrahim, kasi Ibrahim, in duwaa niya, exclusive lang sa manga nagkahagad sa Allah. Laung sin Allah, ayaw, ayaw, ayaw. Lamud in maskin way nagkahagad kāku'. Pasal di ha dunya. Allahu Akbar. Basta dunya, in ulung sin Allah, way pagpi. Malaingkan in ulung yan, ulung sa pagkaun, pag-inum, pagbagyu, paghula'. Amuna yan in way pagpi sin Allah, dihilan niya katan sibu' da in nagsambahayang wala'. Okay, okay, ha. Amu laung niya, general, ulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, ha? Muslim, ha babai, kaulungan niya in anak niya. Kapir ha babai, kaulungan niya da isab in. Pero distribute sin Allah katan. Ya, bara agama, pamilya, magkaulung sila, magkasilasa. Magpamilya kapir, palahubug, magkasilasa da isab sila. Allahu Akbar. Pasal in yan, way pagpi sin Allah, pagdihil sa babaw sin dum. Ya, bali laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In Allah, himinang siya sa 100 a ulung. 100 a ulung. 100 rahmah. 100 na ulung. Bali, kiyawa' niya in hambuuk, biyugit niya mari pa dunya. 100 a ulung. Kiyawa' niya in hambuuk, biyugit niya mari pa dunya. In hambuuk yadtu ulung, amuna yan in piyagsama-samahan kumawa' sin manusiya', karabaw, kanding, tigri, katan makhluk sa dunya, amuna yan hambuuk yan in piyagsama-samahan nila. Hangkan na, in tigri, malasa sa anak niya. In karabaw, damikkiyan. In manusiya', amuna in hambuuk yan, ini-distribute kanila. Kaya, taniyu, in 99 na rahmat, tiyatagama sin Allah, ini-prepare sin Allah ha manga tau a makasurga'. Makatau a makasuruga', Allah. Hangkan na in tau suruga', wayruun igjil, way tigidlum sin pangatayan sin kada pa kada isa. Pasal nahipu sin ulung. Allahu Akbar. Kaya, nabistahan niyu kunu' in hambuuk lang ha dunya, abi ini tutala kunu' kalasa mu sa anak mu, kalasa mu sa bana mu, kalasa mu sa manga pamilya mu, tutala kunu' yan. Yan hambuuk lang yan. I-plus mu duun in 99. Allahu Akbar. Apabila kaw makasuruga', i-plus mu duun in 99, biya' diin in lanab sin amu ini pagkasi-lasa. Ya. Yan na. Balikan ku, ha. In rahmat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala di ha babaw sin dunya, na subay di' natu' pagkuriputan in manga tau way nag-agama. Pasal in Allah, wala' nagkuriput kanila. Ya. In ulung Rahman, in pangan sin Allah Rahman, ulung niya ha katan-katan makhluk niya sa dunya, sibu' ra in magkagad kaniya iban di' magkagad kaniya. Malaingkan in yan na ulung, balikan ku, exclusive lang sa pagkaun, pag-inum, pagbagyu, paghinang sabay, sin. Yan na. Hangkan na di' kita ini makareklamo. Okay? Malaingkan in meaning sin Rahim, Rahim, ulung sin Allah, exclusive lang. Exclusive lang sa siyu in miyamagad kaniya. Allahu Akbar. Apabila makita' ni Rahim, ulung sin Allah, wayruun dihilan niya. Di ha dunya. Ya sa tabiya' na manusiya' kalasahan niya, sa lasa amaran niya madtu pa adlaw kiyamat. Ha, in Persian, general, ulung sin Allah, di' mara pa adlaw kiyamat. Di' lang sa dunya. Di' lang sa dunya lasa sin Allah yan. Pagkamatay mu, way na. Ya. Ha adlaw kiyamat, di' na kalasahan sin Allah in wala' miyagad sa agama niya. Dungugan niyu in ayat, وامتازوا اليوم أيها المجرمون. Surat Yasin, ha. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. Pagdatung pa adlaw kiyamat, in way nagsambahayang, way nag-agama, na laung sin Allah, separate na kamu. Separate na kamu karugaing in kasuran niyu. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. Allahu Akbar. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان. Ya. Amuna in meaning sin Surat Yasin yan, وامتازوا اليوم. Pagdatung pa adlaw kiyamat, kaduna kitaniyu sa mahsar, maganaw sin Allah, sa laung niya kamu yan way nagsambahayang, separate. Separate na kamu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katan kamu yan way kimugdan hipag-agama. Separate. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. Allahu Akbar. Pasal laung sin Allah, naubus niyu na in ulung ku duun sa dunya. Pagkaun, pag-inum, pagbagyu, paghula'. Bihaun ini, in kalasahan ku da kuman Ar-Rahim. Exclusive da kuman sa amu ini tau miyamagad kaku' sa adlaw kiyamat. Ay, dunya. Duun pa sa dunya nag-agama sila. Hiyati nila in agama ku, iyagaran nila in agama ku laung sin Allah. Duun na isab implement sin Allah in Ar-Rahim. Kaya? Okay. Siyu in manga sign a manusiya' a kiyaulungan sin Allah, a ulung a dayn sa Rahim. Amin sin rahim ini, exclusive lang para kaymu yan. Wala' dihilan sin Allah katan manusiya', asya na ulung. Hangkan na rahim. Ulung sin Allah, amara mu madtu pa adlaw kiyamat. Unu yan? Number one. Unu in number one yan, nakasulat duun. في الدين والطاعة. Parkala' sin pag-agama. Parkala' sin pag-agama. Kaya, pasal in pag-agama, maniyu-tiyu lang manusiya' dihilan sin Allah pag-agama kimugdan. Iga na in Christian iban Yahudi, Muslim lang, Muslim. Naglapal sa la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Maniyu-tiyu ra in dihilan sin Allah sa kimugdan in pag-agama. Hangkan na laung sin Nabi Muhammad, mabahin in agama ku sa pila? 73. 70. In 72, naraka'. Meaning, tiyu-tiyu ra in dihilan sin Allah ha ulung sa pag-agama kimugdan. Hadis, laung sin Nabi Muhammad, mabahin in agama ku, agama Islam, laung sin Nabi Muhammad, sa ulihan sin kamatay ku sa 73. In 72, naraka'. Hambuuk lagi makasurga'. In meaning niya, tiyu-tiyu ra in dihilan sin Allah ha ulung sa kimugdan in pag-agama. Nagsambahayang katan. Allahu Akbar. Naglapal katan sa, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Malaingkan wala' kimugdan in pag-, Allahu Akbar. Mayta' tuwan, in pag-agama di' makawa' sa simud. Di'. Tuman-tuman niyu, ah. Di' makawa' sa in aku ini, piyanganak Muslim, in ama' ku Islam, in ina' ku Islam. Awn pa yan pakapid, in ama' ku laung niya imam. Mimpa nga in agama niya, apu-apu bid'ah. Di', di', di'. Allahu Akbar. In agama, tumtuman niyu, ah. Duun i-basis sa action. Kimugdan in action mu atawa wala'. Hangkan na in meaning sin din, din. لكم دينكم ولي دين. In meaning sin din duun, agama with action. Agama with action. O, bika simud lang, way action niya. Aku malaung ini Muslim, aku di' magsambahayang. Simud lang. Not counted yan. In counted, action. Kaya, hinang mu. In hinang mu yan, kimugdan atawa wala'. Hangkan na in hinang, amu ini, marakan niya pa surga', amu ini tawaga amalun salihun. Amalun, amu na yan in guarantee, action mu, adahun kaniya pa surga'. Amalun salihun. Amal salih. Unu in meaning sin amal salih? Unu in meaning sin amal salih? In meaning sin amal salih, hinang mu in hinang ibadat karna' Allah. Karna', bukun karna' unurun, bukun karna' manusiya', bukun karna' pagabbu, bukun karna' pangdungug, bukun karna' supaya ku sumikat. Di', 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 di'. Karna' Allah. Karna' mayta'? Miyagad kaw sa aturan sin Nabi Muhammad. Ampa matawag in amal mu amalun salih. Kaya, api pa mika nagtangis na kaw ikhlas pa Allah. Pero way miyagad sa aturan sin Nabi mu, di' matawag amal salih, di'. Di' matawag amal salih. Na, kimugdan na sa aturan sin Nabi Muhammad, malaingkan karna' tau. Di' da isab matawag amal salih, di', di', di'. Di'. Karna' pasikat. Allahu Akbar. Di' matawag. Kailangan in duwa yan, apabila mabaya' kaw sa in action mu sa agama, isud kaniya pa surga', kailangan i-check niyu in pangatayan niyu ha duwa. Ha? Unu in paghinang mu yan, karna' Allah. Way kiyalamuran. Ya, kaun na mataud katutan niyu, ha, tabiya. Pama nagsambahayang atawa nanuntut sa ilmu', karna' Allah. Malaingkan kiyalamuran sin pasikat. Kiyalamuran, supaya laung nila makita' nila aku laung niya, makapangandul ka aku laung niya. Allahu Akbar. Hati niya, 50-50. 50 karna' Allah, 50 in karna' manusiya'. Di' matawag amal salih, di'. Di' matawag amal salih. Kailangan pure. In amal mu yan, action mu yan, pure karna' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nagzakat kaw, nagpuasa kaw, naghajj kaw, nag-umrah kaw, nag-unu kaw sa ibadat, kailangan pure pangatayan mu. Karna' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Plus, miyagad kaw sa aturan sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amuna yan in matawag amalun salihun. Kaya, in meaning sin amalun salihun, hinang wayruun expiration niya, hantud ihatug kaniya pa surga'. Ya, in amal ha kiyalamuran, awn expiration niya, ha dunya lang, expire na, way na. Way na. Ya, sambahayang mu yan ha kiyalamuran, matay kaw, way na. Way na. Expire na, di' na makatabang kaymu. Pasal, ha, wala' nakakugdan sa duwa yan. Yan, kuwan na tu, ha. Na. Unu in, nakawa' natu' in sign, kiyaulungan ka sin Allah, exclusive lang kaymu. Wala' niya irihil yan na ulung sa katantan. Number one, dihilan kaniya agama kimugdan. Kana kimugdan na. Na, tumtuman in akida natu', mas priority natu' in agama kaysa pagkaun. Tumtuman yun. Mas priority natu' in pag-agama dayn sa pagkaun. Di' pwede mabaliktar. In meaning niya, mas kailangan natu' in agama dayn sa bugas. Allahu Akbar. Dayn sa sīn. Kaya, apabila mabaliktar, mas kailangan mu in bugas atawa sīn kaysa agama, anu, wala' kimugdan. Mataud man biya' na. Umika laung niya makabak aku sa hinang, ampa aku laung niya magsambahayang. Na! Nagkangingi'. Allahu Akbar. Hati niya, second lang in agama. Allahu Akbar. Kaya, di' ka kaulungan sin Allah, di' ka niya kaulungan. Kailangan umika kabayaan mu in dihilan ka sin Allah exclusive ulung, ipakita' mu kaniya in mas priority mu in agama niya kaysa pagkaun. Kaysa bugas, kaysa sīn. Allahu Akbar. Ha? Unu in manga sample niya? Unu in manga sample niya? Pamaun hinang mu. O, naghinang sa parikambing atawa jualan. Nagbang na. Way na man himundung. So, nagkana-kana sambil naubus in waktu. Na, in meaning niya, priority mu in sīn kaysa di' kaniya dihilan sa amu ini ulung nga exclusive, di'. Di' kaniya dihilan, Allahu Akbar. Na mataud biya' na manga kugdanan na. Pama manga meeting sin kapitan, meeting sin mayor, nag-meeting na mawn. Oh, lima ba in manga waktu, meeting tu. Di' man aku laung niya makaguwa' ka makasipug. Na. Allahu Akbar. Unu ba yadtu ini priority mu in dunya kaysa agama? Ha biya' yadtu situation natu' usug iban babai. Wayruun tagaran mu sa dihilan ka sin Allah sa? Wala'. Ilamud kaniya sa duun sa number one na ulung yaun. In irihil niya kaymu hadja, pagkaun, pag-inum, marayaw in bay mu, malaingkan pag-agama palpak. Allahu Akbar. Aturan niyu, ah. Aturan niyu, ah. Manga biya' na manga manusiya', in priority nila dunya. Oh, dihilan mamu sin Allah sa manga bay malingkat, maluwag, manga kotse, mataud sīn. Tumtuma ini yan, ulung ha dunya lang yan. Way pagpi. Sibu' da si kapir iban si Muslim, dihilan sin Allah. Aturan niyu biya' yan gurin yaun, manga mataud sīn, manga lanang yan, unu ba, nag-agama. Pasal in dunya, irihil sin Allah sa sibu' da in Muslim, ba bukun Muslim. In kamatauran pa in dunya, di' irihil sin Allah sa Muslim, di'. In majority, di' irihil sin Allah in dunya sa Muslim, dihilan lang maniyu-tiyu. Mayta' yadtu, na laung sin Allah, kalasahan ta kaw, di' ku irihil kaymu in ma-expire. In irihil ku kaymu, wayruun expiration niya. Allahu Akbar. Malaingkan in napsu natu' ini, in kabayaan niya dunya. Tumtuma niyu, ah, apabila di' natu' kadraiban, nakaasal sa ginawa sin kada isa katu'taniyu, in kabayaan niya, dunya. بل تؤثرون الحياة الدنيا. Laung sin Allah, kaingatan ku laung sin Allah, apabila pasaran ta kamu, in piyuun niyu dunya. Allahu Akbar. Malayngkan laung sin Allah, di' tuud makarayaw kaniyu in dunya yaun, di'. Pasal matay na kamu, awn na high blood niyu, awn na diabetic niyu, hapit na kamu matay. Allahu Akbar. Di' makarihil kaniyu in karayawan, di' makarihil kaniyu agama. Allahu Akbar. Mataud in manga dalil natu', ha. In sambahayang natu' yaun, apabila di' natu' makaruway pag-agama, di' tabukun sin Allah in sambahayang natu'. Unu yan na duwaa? Ihdinas. Allah. Testing kaw magsambahayang ka, ibiin mu yan, di' mu basahun. إياك نعبد وإياك نستعين. Allahu Akbar. Wayruun sambahayang mu. Subay iduwaa mu, اهدنا الصراط. Ya Allah, dihili aku sa pag-agama mabuntul. Allahu Akbar. Paingata aku sa pag-agama mabuntul. Wala' niya ini bayta' duun in, "Uy, pangayu' kaw kāku' sa dumayaw in dunya mu. Taga kotse kaw, taga dumayaw in bāy mu." Wala'. Ini bayta' niya, اهدنا الصراط المستقيم. Ya Allah, paingata aku, atawa tuturu aku, panduwa aku dan pag-agama. Mayta' yan tu, laung sin Allah, amu ini makarayaw kaymu, kamara mu pa pakuburan. Upangayuun mu sin, na mahinang pa ahas ha pakuburan. Allahu Akbar. Hangkan na, hini-hini lang kitaniyu ha dunya. Hati niya, bukun da isab kitaniyu di' magdunya. Ya. Tumtuman niyu na isab, ha. Wala' kitaniyu liyang sin Allah magdunya. Ha? Wayruun kabahakan natu' ha Qur'an may laung sin Allah, "Shh, ayaw kaw magdunya." In panglangan lang sin Allah, ولا تغرنكم الحياة الدنيا. Ayaw kaw magpasasat sa dunya. Dumduman niyu, ha. In bayta' sin Allah, ayaw magpasasat. Wala' niya ini yan, ayaw kaw magpasarap. Allahu Akbar. Paghinang kaw sa malingkat ha bāy, pami kaw sa kotse awn sin mu, pagkaun kaw sa malanab, hali lang in kalupahan mu in agama. Allah. Amuna yan in Qur'an. Ha, يا أيها الناس إن وعد الله حق. O kamu laung sin Allah, ha manga tau ha dunya, usug iban babai, kapir, Muslim. إن وعد الله حق. Unu in nabichara sin Allah sa Qur'an, di' na magbaluba. Di' na magbaluba. Hak. Bunnal. ولا تغرنكم الحياة الدنيا. Laung sin Allah, kaingatan kaw in dunya, o bukun kamu matibay, masasat kamu sin dunya. Pasal masarap. Allahu Akbar. Na, way ta kamu laung sin Allah piyanglangan magpasarap sa dunya. Wala'. In piyanglangan ku kaniyu hadja, mabiktima kamu sin dunya. Hati niya masasat kamu sin dunya. Naghinang, yan nimbang, wala'. Allahu Akbar. Nabisi na sa dunya, di' niya na kaingatan in agama niya, kalupahan na. Malaingkan pabilang amatu pa sin. Oh, malakas tuud. Ya, sumu kaniya in Fatiha, di' niya kaingatan. Na, nasasat kaw sin dunya. Hangkan na hambuuk taga Makkah. Hambuuk taga Makkah. Buhi' pa, laung sin Rasul, naraka na kaw. Buhi' pa. Awn tindahan niya duun sa Makkah, maluwag, hati niya biya' supermarket. Supermarket. Taga Makkah. Simud in Nabi Muhammad, mamimi siya sa supermarket. Katan kumpitan sin Nabi Muhammad, asibi dakula', kaingatan in price. Ini laung sin Nabi Muhammad. Laung niya, 50. Katan kumpitan sin Nabi Muhammad, memorize niya in. Laung sin Nabi Muhammad, kaingatan mu in Fatiha? Laung niya, di'. Laung niya, saksian ku in naraka. Naraka kaw. Allahu Akbar. Tau Makkah. Karna' critical tuud in agama natu' sa amu ini medyo mahinang natu' sa medyo kataykudan natu'. Pasal balikan ku, in mu'min, in akida natu', priority, mas priority niya in agama kaysa pag, mas priority niya. Kaya, tumtuman niyu. Na, ikaruwa, aside. Dihilan ka sin Allah sa ulung exclusive lang kaymu. Unu yadtu? في التيسير للخير. Sign ha kiyaulungan ka sin Allah, maluhay mu tuud makawa' in karayawan. Maluhay. Meaning niya, ganahan kaw maghinang sa manga ibadat. Yan, exclusive yan kaymu. Exclusive. Ganahan. Ganahan magbati malumdum, ganahan magbasa sa Qur'an, ganahan mangdihil, ganahan manabang. In yan na manusiya', kiyarihilan rahmat exclusive lang kaniya. Exclusive lang kaniya rahmat yaun. Ya, pasal in yan, bukun katan-katan dihilan sin Allah. Di'. Di'. Ya. Labi-labi na pati sa pagtabang, makaduwa, makatulu, sumuhun na kaw. Sumuhun na kaw. Sumuhun na kaw manabang. Panagsa' in dihilan sin Allah sa di' sumuhun, di' sumuhun manabang. Panagsa'. Exclusive. Amu in laung niya rahmat exclusive. Ya, teman-teman niyu, ha? Ya. Okay. Three, asal na kiyarihilan kaw rahmat exclusive fil fahmi wal ilm. Mabaya' kaw humati sa Qur'an atawa hadis. Biya' ini. Mabaya' kaw magdungug. Panagsa' in dihilan sin Allah, in pangatayan niya babai, mabaya' dumungug sa lecture. Panagsa'. Panagsa'. Busy man aku laung niya. Mataud laung niya anak, way pa aku laung niya nakadakdak. Way pa aku laung niya nakapagmumus. Allahu Akbar. Ha? Okay, mikarihilan ka sin Allah sa rahmat, ulung exclusive, in katan-katan yadtu, di' mu lingiun. Basta makadungug ka lang sa, amu ini nasihat sin agama sin Allah. Itumtuma, lingkud kaw, kiyarihilan kaw exclusive lasa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Exclusive lasa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, in pinakalas, arihilan sin Allah sa exclusive, surga'. Pagpiyun lang sin Allah in pasurun niya pa surga'. Allahu Akbar. Tumtuma niyu, in surga' ini prepare sin Allah sa manusiya' kiyarihilan niya ulung exclusive. In surga' laung sin Allah, فلا تعلم نفس ما أخفي لهم. Katan-katan imagination mu sa dunya marayaw. Katan-katan makita' mu sa dunya malanab. Katan-katan karungugan mu marayaw. Bukun pa biya' yadtu in surga' laung sin Allah. Bukun pa biya' yadtu in surga' laung sin Allah. So, pila yadtu, naka-lecture ku kaniyu. In hambuuk atawa surga' last, in area niya sa surga', di' makaya padaun sa pila? 2,000 years. 2,000 years, di' mu kaya panaun. In area sin hambuuk atawa sa surga'. 2,000 years. Allahu Akbar. In dunya ini, apabila latagun mu, mari manga hangkabulan makuan na yan, ha? Malatag na sa plane. Malatag na. Na laung sin Rasul, 2,000 years in hambuuk atawa makasurga'. Ini rin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hangkan na yadtu, ha history, riwaya, in, apabila in Allah duun sa mahsyar ka magdesisyon na sa makasurga' iban makanaraka. Pakitaun sin Allah in manga tau surga' yadtu, desisyon sin Allah makasurga' sa area marayaw. Laung sin manga tau surga', laung sin manga pakasurga', "Ya Allah, please, daha, daha mi kay madtu, daha kami." Ipakita' mu kami niya na area. Na laung sin Allah, "Sure." Tumakin Allah sa amu ini biya' manuk-manuk in plane duun, manuk-manuk. Allahu Akbar. Sumakat na sa pikpik dahun na madtu. Pagdatung duun, ama sarap a area. Huminang na isab in Allah sa area, mas marayaw duun. Pagkita' sin manga tau makasurga', laung niya, "Ya Allah, please, daha kami madtu." Allahu Akbar, ha? Pagdatung duun, laung sin Allah, "Sure, daw madtu." Pagdatung duun, maghinang na isab in Allah sa mas marayaw duun. Laung sin manga tau surga', "Last, ya Allah, last, last na. Last na request. Pakadtua kami sa area yadtu." Allahu Akbar. Laung sin Allah, "Okay." Dahun na isab madtu sila. Pagda madtu, namayta' na sila sa lasa, lasa. Last na. Ipakita' na isab sin Allah in lawang sin surga'. Lawang sin, nalawa' in sarap sin area pagkita' sa lawang sin surga'. "Ya Allah, please, di' na kami mag-isab-isab. Pakadtua lang kami ha lawang, di' na kami sumud. Lawang lang." Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dahun na isab madtu pa lawang. Na, siyempre, amu ini mahagpay maladap sa awn na connection. Ya Allah, please, di' na kami sumud, o kami lang. Allahu Akbar. Di' na kami sumud. Sumib lang kami ha lawang sin. Ampa in Allah Subhanahu wa Ta'ala, mabaya' kamu dihilan ta kamu sa luwag sin surga', biya' luwag sin country sa dunya, pagpida kamu sa country sa dunya. Na may biya' luwag sin Saudi, laung sin Allah. Laung sin Allah, di' kamu mabaya' sa dihilan ta kamu sa surga' biya' luwag sin dunya. Laung niya, "Ya Allah, mayta' di' kami mabaya'?" Ya, alhamdulillah, alhamdulillah. Laung sin Allah, makasipug kāku' in dunya. Pasal wayruun halga' sin Allah. Malaingkan laung sin Allah, dihilan ta kamu sa area sa surga', biya' luwag sin dunya, subangan sandulupan, times 10. Times. Allahu Akbar. Hunahunahan niyu kuda. In Marco Polo times 10 in lanab. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar in lanab niya. Ha? Maskin pag-umrah namu' hadja ini surga'. Pasal in hotel namu', kada merienda namu', ginis-ginisan in libre. Nakalat, namilaung niya, buffet. Allah. Nakalaray in prutas, pagkaun, unu-unu, di' pa ikaw magpi. Laung ku, surga' parkala' ini. Allahu Akbar. Surga' ha? Allahu Akbar. Buffet. Unu in kabayaan mu, mangga, katan yadtu na kat ginis-ginisan. O, isda' na isab, ginis-ginisan na isab. Allahu Akbar. Laung ku, sobra pa ri in surga' ilanab niya. Ha? Na bukun biya' katu' taniyu ini, in lamay hambuuk lang. Awn pa yadtu. Malaingkan alhamdulillah, importante yari kitaniyu ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, na di' kita hangkan laung sin Rasul, in katan-katan makita' natu', maibug kita sa dunya, unu in basahun. In basahun sin Nabi Muhammad, katan-katan makakita' sa lanab sin dunya, اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة. Ya Allah, wayruun masarap ha lait, ya tabi' akhirat. اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة. Pasal in Nabi Muhammad manusiya' maibug. Makakita' sa bay malingkat, maibug. Makakita' sa manga pagkaun na masarap, maibug. Makakita' in Nabi Muhammad sa manga baju ba'gu, maibug in Nabi Muhammad. Pasal in Nabi Muhammad, sa riwaya, duwa lang in baju niya. Hangkan laung ni Aisha, "Ya Rasulullah, di' ka mabaya' biyan ta kaw sa amu ini nagdaragang yaun na dayn sa Yaman sa baju?" Laung sin Rasulullah, "Ya Aisha, sin. Di' mabaya' yan utang, pangayuan." Na laung sin Aisha, pasal malasa si Aisha sa Rasulullah. Utangun natu'. Kada mari, hulug. Na laung sin Rasulullah, testing niya ka kunu' in magdagang yaun mabaya' sa biya' yadtu. Duun sa Makkah. Na miyadtu na si Aisha, asawa ini, sung mangutang sa amu ini nagdaragang sa baju yaun. Mabaya' kaw laung niya, utangan ku in amu ini banak ku yaun sa baju. Laung sin tagdapu, cash, laung niya utang, laung niya di' aku magpautang. Miyuwi na si Aisha madtu pa bay nila, "Ya Rasulullah, di' magpautang." Na laung niya, "Way mahinang ta." Magsabar kita, Allahu Akbar. Nabi Muhammad, mangutang sa baju, wala' piyautang. In ikaw yan, na baju mu yan, nahipun na emperador. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ha? In Nabi Muhammad, wala' sa history kimaun siya kiyansuban. Wala'. Wala'. Allahu Akbar. In Nabi Muhammad, wala' nakakulang sa kutsun. Wala'. Allahu Akbar. In kiulangan niya, digpi'. Allahu Akbar. Hangkan na hambuuk adlaw si Umar ibn Khattab, namisita madtu pa Nabi Muhammad. Pagsud niya pa bay sin Nabi Muhammad. In bay sin Nabi Muhammad, ini pakuburan niya, sin pakuburan niya. Amu in luwag niya. 3 meter, 2 meter. Amu in luwag sin bay niya. 3 meter, iban 2 meter. Amu in luwag sin bay sin Aisha. Pasal duun nakakubul in Nabi Muhammad sa bilik hi Aisha. Ya. Na, namisita hi Umar, pagsalam niya, nagbangun in Nabi Muhammad. Pasal dimatung in bisita hi Umar, kita' ni Umar in taykud sin Nabi Muhammad, awn amu ini kuwan sin digpi. Hati niya awn manga lima. In, way naghibuk hi Umar timu' in luha niya hi Umar timu'. Laung niya, "Ya Rasulullah, in Paris iban Rome, kamu na in manga sikat ha manga hula'. Naraka manga tau. Bukun Muslim. Ubus nagpangkat sin pagkulangan nila kutsun. Ikaw in pinaka-the best manusiya' ha babaw sin dunya. Way kutsun." Di' ba laung niya pwede laung niya, "Ya Rasulullah, biyan ta kaw. Magkontribusyon kami laung niya, in manga sahaba mu, mamī kaymu sa kutsun." Iyatud sin Nabi Muhammad hi Umar. "Umar," laung niya, "suuk ka mari. Di' ka laung niya mabaya', irihil natu' na kanila in dunya. Katu' in akhirat. Umar, di' ka mabaya', irihil natu' na kanila in dunya. Katu' in, pasal in dunya, awn expiration. In akhirat." Allahu Akbar, Allahu Akbar. Amu yadtu in sambung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hangkan in kitaniyu di ha babaw sin dunya, in bariman, unu in katayuan niya, situation niya, taymaun niya. Importante, di' siya maputas ha pag-agama mabuntul. Kaya, di' siya maputas ha pag-agama kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal balikan ku, in pag-agama mas priority sin tau bariman kaysa sin iban pagkaun. Kaya, yan in akida, tindug sin kada isa katu'niyu. Kaya, bali-balikan ku, in rahmat sin Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Nakawa' natu' bidi sin Ar-Rahman, di' mu yan makaya mag-break. Kalasahan sin Allah katan-katan tau dunya. Magsambahayang, di' magsambahayang. Munapik iban bukun munapik. Kalasahan sin Allah, pasal nag-ingan siya sa Ar-Rahman. Malaingkan, in lasa niya yan, pagkaun, pag-inum, pagtug, paghula', pagbagyu'. Amu na ini, wayruun pagpi. Okay, okay. Kaya, wayruun pagpi yan. Di' mu yan makaya. Mayta' ini silingan ku di' magsambahayang mas mataud sin. Di' mu yan makaya. Pasal Ar-Rahman. Kaya, Ar-Rahman. Hangkan na, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فلما نسوا ما ذكروا به. In manusiya' laung sin Allah kamaskin unu ipagpatumtum kaniya, di' na man makatumtum. Di' na man makatumtum. Unu in asahan niyu hinangun sin Allah kaniya. Kami asubuhun. Maskin unu ipagpatumtum kaniya, agad na kaw sa pag-agama mabuntul. Di' ra magkaagad. Na unu in kahuna-huna niyu hinangun sin Allah kaniya. Di', di'. Ini bayta' sin Allah, فتحنا عليهم أبواب كل شيء. Irihil ku na kaniya in katan-katan kabayaan niya ha dunya. Kani ka-critical niya. Apabila laung sin Allah, di' na kaw magad sa agama ku, tagad na kaw laung sin Allah, buhusan ta kaw sa katan-katan kabayaan. Allahu Akbar. Hangkan di' makainu-inu, awn makita' natu' di' magsambahayang, mas mataud sin. Mas mataud in, mas marayaw life niya. Pasal laung sin Allah, irihil ku na kaymu in katan kabayaan mu. Malaingkan in pagdihil yan, juru'. Laung sin Tausug, juru'. Allahu Akbar. Di ba? Apabila kaw rugalan, pamamanusiya', pamanusiya', kaw na katan. Malaingkan bukun yadtu. Bukun yadtu lasa, dugal. Allah. O, manga biya' ini style. Pasal di' dugalan kaw, kari magkagan. Tabi' anak mu, manusiya' pa manusiya'. Maski unu in paglang mu kaniya, gumuwa' ra, laung niya, "Kadtu na kaw." Hati niya kamu siya. Juruan. Na, apabila laung sin Allah ka, maski unu in pagpatumtum, di' na man magad. Maski unu in pagkublit kaniya, di' na man makasayu. Na laung sin Allah, irihil ku na kaniya in katan kabayaan. Irihil ku na kaniya in katan kabayaan niya, laung sin Allah. Malaingkan laung sin Allah, apabila makita' ku na kaniya in happy na siya, pagbiyaan na. Magambug na ka, happy na siya. Kadiya na kaniya katantan. Ampa ku laung sin Allah, suntukun siya knockout. Suntuk hi Tyson. Allahu Akbar. Bihadtu in style sin Allah dunya. Aturan niyu ba in manga mayaman, di' way agama. Manga mayaman, kurakut. Manga mayaman, in usaha niya haram. Aturan niyu in the end. In the end niya, na-hospital, naubus in katantan, way pa kiyaulian, way pa miyatay. Di' na makaguwa' sa hospital, pasal naubus. Bihadtu in hinangun sin Allah kaymu, tuwan, apabila di' kaw magkagad, dihilan ka na, malaingkan dihilan ka na ha problema, wayruun solve. Amu laung niya, حتى إذا فرحوا. Sambil laung sin Allah, makita' niyu in kugan na siya, kayaw na kaniya in katan. Laung sin Allah, أخذناهم بغتة. Kawaun namu' laung sila ha bigla'. Hati niya, pagkawa', بغتة. فإذا هم مبلسون. Iban dihilan ku siya sa problema way solve. Di' makaya sin sin, di' makaya sin power. Kaniya in dunya. Tumtuma niyu tuud, ha? Maski unu in kamayaman mu, power mu. Sulang na kaw, pagmaasiyat na kaw. Under control gihapun kaniya. Ha? Saruun-duun na puhingaun kaniya, wayruun makalaang kaniya. Allahu Akbar. Saruun-duun na dihilan kaniya sakit, wayruun makalaang kaniya. Pasal kaniya in, ubus mayta' kaw maglaku-laku. Allahu Akbar. Ha? Hangkan na, way na pinakamarayaw sa babaw sin dunya, ilmu' ay dihi sin Allah, hidayatan kaniya sa kaingatan mu in power niya. Kaingatan mu siya, kaingatan mu in unu in gaus niya, unu in kamayaman niya. Allahu Akbar. Apabila kaingatan mu siya, Allahu Akbar. Di' ka makapaglaku-laku. Pasal laung mu asibi aku tuud. Allahu Akbar. Amu na ini sikritu, sin duun sa lawm sin Qur'an, mataud in manga history, piyuhingan sin Allah. Kawmi Ad, kawmi Samud. Manga mayaman na manga tau yan, manga power. Unu hadja ini paratung sin Allah kanila? Hangin. Hangin amahagpay. Kawmi Ad, hangin amahagpay. Piyaratungan sin Allah hangin amahagpay, nanugas in baran nila. Nanugas. Pasal sin hagpay. Pagtugas sin baran nila, piyaratungan sin Allah sa hangin amakusug, nara sila pataas. Kaya nara pataas. Ini-break sin Allah in hangin, nahulug. Na, in baran nila biya' kahuy pasal matugas. Hangkan na laung sin Allah, biya' sila hulma, biya' batang sin hulma timitindug. Malaingkan miyatay na. Pasal nakalublub in ū, nakataas in siki. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yan in hinang sin Allah sa manga kawmi Ad iban sin Samud. Sa Qur'an. Allahu Akbar. Piyaratungan hagpay. Nanugas. Pag'ubus, hati niya pure ni tugas sin baran nila. Pasal sin hagkut, piyaratungan na isab hangin. Hangin amara in baran nila pataas. وأما عاد فأرسلوا عليهم ريحا, laung sin Allah, صرصر عاتية، سخرها سبع ليال. 7 night. 7 night hinang sin Allah piyahagpay, ampa piyahanginan. Allahu Akbar. Kaya yan, duun sa area sin Saudi, yan in manga area. Area sin Saudi. Allahu Akbar. Mayta' ini record sin Qur'an, supaya kitaniyu makapamintang. Maski unu in kusug mu, power mu, kamayaman mu, ready kaw, bika sumulang kaw pa Allah. Ready kaw. Allahu Akbar. Na hangkan na manga tuwan, in manga lasa natu' di' magsambahayang, di' mag-agama. Na patumtuman niyu lang. In siyulang mu yan, hangkapitik ka lang. Hangkapitik ka lang. Allahu Akbar. Hawnu in power mu yan, apabila di' kaw mag-ibadat? Allah, hawnu in power mu? Allahu Akbar. Pamaigun na hadja sin Allah hangin sin ngilung mu yan sa manga 1 hour. Hangin yan, di' yan, manga 30 minutes. Way hangin. Allahu Akbar. Na pagsapu na in daghal niya kami, di pa ka napasa, eh. Iutud sin oleh hangin yaun. Allahu Akbar. Hangkan na tuwan, kailangan minit-minit, di' natu' putasun in pagsukur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, sukur. Huna-huna hadja, hangin hadja ha ilung mu yan kaputulun niya. Putulun niya sa 20 minutes, di' ka makanapas. Allahu Akbar. Unu in mayta' kaymu? Allahu Akbar. Atawa awn hadja hinangun niya, sakit ha lawm sin tiyan mu yan. Amu ini manga ugat mu yan, awn hadja putulun niya. Kaya na kaw. Kaya na kaw, ha? Atawa na di' ba in manga tau yan na, tiyu-tiyu hadja in nagkangiru dyan manga kidney nila yan. Di' na makatug. Di' na makatug. Pag-opera, tiyu-tiyu lang. Allahu Akbar. Mayta' kaw di' magad sa aturan sin Allah, kaniya in dugu mu, kaniya in baran mu, kaniya in katan-katan. Mayta' kaw makakaya mag-isug-isug sumulang sarakan niya. Nakapakay na in utuk. Kaya, hangkan na, balikan ku, pwede natu' pamungun abnormal in tau di' magsambahayang. Abnormal. Di' magpakika-abnormal niya. Mayta' yadtu, imatu, sari makakaya. Di ba, abnormal in tau. In kontra niya, kaingatan niya di' makakaya, ubus mangisug. May lupang. Allahu Akbar. Ha, yan in parkala' niya. Way na oras natu'. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.